أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أخي، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa xa su kuyini be su ga taxudi ngira be da ga haqqati be. Inshallah, ko xoni wa jamudi, wa jikki xa, a su xa wa jamudi. O da xa su kuɲi, ho ga kanu nda do gundun ko, o Alla ɲagano da xa su da kisiyen do tanga, Alla ga na ɲango da xa dangani. Na saharo da xa su hunu noxondi, na Alla gar moxo siru ɲango da xa dangani, no da xa kisi watti bure. Na ɲampa dagano ku maxa, Alla ga ni xabura noro. Na kalle hasida bire, no xa sirondo kota lagarun gane fane ga he. O da xa wa kitaben ga ma Rawdatul Anwari min Siratin Nabil Muxtari. Alla ga na honne be ne wondo da xa da, o da xa na dangi do ken battenŋa. Alhamdulillah, o da xa da wara ken kota, Madinanko ku, a da joppa wula linginto ku soro tummi be ga jongarini Makka ya sine. Ku ɲa do annabi ɲimme na jonga me ŋalla. I do annabi ɲimme nga da me wari, annabi ɲimme nda dina ke moxon koni dangani. I tangara kebe ko walla alhamdulillah. O ga na yille, sina hillandinŋa. Alla ga na koyo su, mo soro gari hiji, andi ga da me wari. I da ken bagandi ti yaxe maxa. Sina hillandi ngari, sina ken ɲa nge mo annabi ɲimmaxun sina 12. Soro 12 a ngiri, a su xabila xora lemmu ku, soro 12, ku ɲa li hiju ŋa sine. I gari i do annabi da me wari. Soro ku 10 baka Xajiraji yayi, soro ku hilleni Banu Awsu remmu ɲa. I do faren da me wari. Annabi ga dangini i ga minna dingira ke a torongi digan xannen noxondi wurondi, a sale katiya. I da kaca. A di moxo koni dangani Madinanko i dunŋe. I soro ku 12 i su dunŋe. I ga dunŋe yillante katta Madina yi, annabi da sere wutu na kiniya, a ga da kubenu graduate ndi. Kubenu ga graduate, a maxa high school ke yi, a ga da certificate kini su yi, mana ijaja, a da sere bane wutu a da kiniya. Annabi ɲimmen xire sayibonu ku, ya sayibonu ku dangani ni graduate ndi. Sayibonu ku xa durun xire me da me fasangun daxunŋa. Masala xo ken kota Abdullah ibn Umar ni kacanga Abdullah ibn Umar nu. Kundu Ibn Abbas na, ken ɲi Ibn Abbas walla a ti lemina ni ke ya tanca ku Qur'ana ayanu ku hasarne nga buru. Xo a ken ɲa walla ncaku. Iwa kendi, kota yogo gundu ganke go kusari. An ga tu Arabu ku ga Arabi gundu ganke ki ɲa moxo nan xotonda Arabu ku su mene. Arabi gundu ganke yogo har kelenki. Arabi gundu ganke yogo ri ya da Abdullah ibn Umar tirni. A ti kiyen do wuro Alla da kandi xa hina taga. A ti da katta ke Arabi lem parambare be heta wonu kundu ke Arabi lem daga katta na mullin tirndi. A ga na hibe konanda nara mullin goni ndangani. A daga tirndi a ti Alla ga da kebe ko Qur'ana de Ibn Abbas a ti Alla da wuron bina taga. Abdullah ibn Umar a xire me dangani fasangun taxunŋa. Mana Alla faren cayibonu i kunta na kariyetu me naxa mene. Ganta kebetu, an ga tu faren cayibonu, on xotiya hibane maduna ga ngeri kenga onta faren cayibonu hari tarun cenga onta kitana. On xotiya hibane gare. Gare on xotiya kembane. Tayib. Kile na maxa kilo, xoro maxa ro. Annabi ɲimmen da Mus'ab bun Umair wutu a da kini Madina ko ŋa ti xaro ken daga. A na xa xaranŋundi Qur'ana yi, a na xa xaranŋundi dina moxonun ŋa. Katta Alla ga moxo be dabarini. I gari ken noxondi Madinanko, sere gabe ro silamaxun di ken di, xo ken koto da xa gara wari moxo be, xabilan cire xoro a suro, i da xo gabe kita. Bay'atul Aqabatu Saniya, o da xa hinu ɲe. Ta polindo billadi hillandi be ga ɲiragene annabi ɲimmen do Madinankon naxa. Annabi ɲimmaxun cina 13ndi. Xadima kasiru min ahli Yasrib. Wal muslimuna wal, sasa ke, hi ke wo sere gabe mi wo Madina ke ta kumpa nga sere gabe di. Ke hiji sina 13ndi, sere gabe ɲalli hiju nga har hilla kapano, mushriki be nu gano, aro silaminu be nu gano, i garo Madina silamaxun di, i suri hiju nga sine. Xa misilimo kelli me ani kun maxa i ga na ri su, i maxa Alla annabi ɲimmen toxo, a ga ra wangene Makka gidun me naxa keta. I na wutu i da li Madina. I na kiyandi, kiyani hadafu hana be gi kun maxa, ken pay ke. I da me mugu wuron noxondi. Wa ittafaqu ala aqdi ijtima'i sirran. I da me mugu nanti wuron noxondi. I do Alla faren na me ɲi dingira yogo. I do faren da ko nanti wuron noxondi ngemu, ayamu tasriqi ke, minna bito ku sikki be gano, ayamu tasriqi ke, setane bunu di dingira ke, Jamratul Aqaba, wuron noxondi, i ndaga me ɲi no ŋani. Falamma ja'al maw'id, namu fi rihalihim. Because i ga da ɲa moxo be, ken paxati, bonondindana ɲampunŋo, sirondindana. O ga ke haxati be di kundu. Bonondindana ɲa gabendi nan xoto sirondindana. Biran be keta soron cu ga xenxe. Ha? Hatta ija mada sulusul leyli, ma wuron taxandi sikkandi hana ke su ga dangini. Mana soninko ŋa na konno, jigante yonkine jiginde ndi haqqati. Mana wuron ɲata soron cu ga saxu. Bo, anta sere so be ɲini sella ŋa kenta ma ganta bono ni nana do hoye a toxo xadi. Ke bakati i daga me ɲi, i daga me ɲi ken dingira. Wa xa ju yatasallaluna. Ko Alla ga ti, "فليحذر الذين يخالفون عن أمره." Yatasallaluna liwajan. "فليحذر الذين يخالفون عن أمره." Almuhimmu, i bogu keta nan daga, nan bogu honne honne. فخرج رجل ورجلان حتى اجتمعوا. Sasa wona soro bane na du girndi, ken na du ɲaxu ya telle haju tugiya. Soro hilli na du mulli girndi, kun na du ɲaxu ya daga na haju tugiya. O ya daga na haju dingira yogo. Mi kun ga da ko nan dona me ɲi noxu be, i susu ga daga na me ɲi no ŋa. I da me ka hu ken dingira yi, setane bunundi dingira ke. وهم 73 رجلا. 70 xoro do yugo xoro soro sikki. Sere nga be ɲa ligi kille mene. 70 sero do soro sikki ku ɲa li a kota. Tandumen do soron pilli kuncu baka Banu Haris bun Xajraji renmu ɲe xadi. 70 do soro hilli. Kuncu ni Xajraji renmu ɲe. Soro 11 ku ŋa baka Banu Awsu renmu, Awsu renmu ɲe ni ku ŋa. Ku wa ni xabila xoro xoro benu ga ɲi Makka ya, Madina ya kota. Tayib. Yaxaru soro hilli wa kahini 70 ke do soron sikkiya. Unaysatu bintu Kabu. Ken ŋa kahiniya, min Banu Najjar renme ɲa ni ke, Banu Najjari. Ke Unaysa kundu, bintu Kabu, Banu Najjari renme ɲa ni. Ke yaxare wa kahini, annabi ɲimmun do yugo xoro be no ɲi tapolin do billo ɲi jitina kota. Ke yaxare xa wa no ŋa ni. O Usama bintu Amru, Banu Salama renme ɲa ni ke yaxare xa. A xa baka xabila be noxondi, ken ni Banu Salama yi. Ku yaxaru soro hilli, ku an kahiya. Alla fare li, وجاءهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعهم عمه. Annabi ɲimme li no ŋa ni, a do haba tugunde li. Al Abbas bun Abdul Muttalibi. كان على دين قومه. Abbas a ma ro silamaxun di, o ga ke haqqati be du kun, a ma ro silamaxun di. Xa ولكن أحب أن يحضر أمر ابن أخيه. Xa hete i di renme nga telle tapodi be do billo di be sini me naxa. A ti baba yi wa daga na tan telle min, a ta nga daga na an bana daga na, ndaga na. Na ɲa josi ngesi, a maxa ɲa muguti, mugutiya. I ga hibe konnon torondi toro, ɲimmen cikino ŋa ni. A xariya, a ti ndaga na, an bana ndaga na. I ga ri, annabi, Abbas a kota, a ma ro a na musirika xuɲedi. A ma ro a na hilla kapeɲa, a ma ro silamaxun di. Sere hana hana i be ga i ga ri, Abbas an bina ndigamu. A ti Madina nkonda ŋa ni, a ti lemmen pay kuni na Rasulullah صلى الله عليه وسلم. لا يجهل في عز من قومه ومنعته في بلده. Xa ra tu de, lemmen pay maxa yaran kuni harsa dango ɲa na kamma de. A do a daronte ɲa ni debe ke noxondi. Honta kitana gi maxa yaran kuni. فإن كنتم ترون أنكم ألفون لهم. Xa ga tu, xa ha wutu, xa ga hoho kono lahidu ke xa wa su timmandini a da ŋa ni. Xa da ga lahidu su kono sasa xa wa timmandini a da ŋa ni. Aha, xa yimme no nda ho wutu na saxu xa du kamma. Mana xo Abbas riya na tu xo soninko ŋa na kono yiramen xurani yanqindiraɲe. An do yiramen ga na giri yanqindira ke, an daga daga kandi, an ga na mexe be wara kete, ken ke mangana ile yanqindini kota tana xadi. Ken ke it's too late. Yiramen xurani yanqindiraɲe. O da xa ga tapoli be do billo di be xa da ga sidini ɲini yeron kunneya. A ga kubenu konno, sartunu benu konno, xa ga ra tu nanti xa ra wi maxa fakka da ŋa ni. Xa yimme no nda ho wutu na saxa xa du kamma de. Sere maxa horsay. Xa ga ra tu nanti xa ni lemmen ŋutti maxa yeron kunne, xa da daga na katta duna dun gonu ɲe. Nan daga bogaro duna dun gonu naxa. Sasa. وإلا فمن الآن فدعوه. Xa ra lemmen toxo yeron kunne. Xa ra toxo yere. Xa ga tu xa telle a ga ra ho kona xa ra xa wa telle lahidu ke su bugandi ti yaxe maxa. Ken ke xa yimme no nda like wotu na saxu xa du kamma. Gelli xa ga nta ken di su xa di lemmen toxi maxa yere honta kitana gi maxa debe ke noxondi. Madinanko sere, i do sere be ga di xirsen ŋa no ŋa ni ken digamu a da Abbas an jaabi. A da Al Abbas an jaabi. Ken ɲa ni, وهو البراء بن معرور. وقال نريد الوفاء والصدق وبذل الأرواح دون رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ke higo hinan digamu na Abbas an jaabi. A ti wallahi, o kuna lahidun timmande, wona ke ɲa dabarni, a do tonguntaxun cehe, digame su ga koni yeron kunni kaca heti, tongun cehe, wona ke ɲa konno. A do na yonkinun kuyi, wono yonkinun sacrifice ni saxu Mamudu kamma. Kalle ŋa na ɲina su ino ku hinano a karni kembere na ra lemmen kari. Non ke maxa joti non karanke ŋa. Mungu do non ŋa ni. Tayib. Albarra bun Marur ke ti, a ti Alla, a ti faren ŋa na ti Muhammadu digamu. A ti Alla annabi ɲimen na digamu. An na lagandi wali nafsika wali rabbika. Mana sarti be ga an ke ɲimme, o ga an xawa na dabara an danŋa ni, a do Alla danŋa ni, an sartinun ko. Alla faren digamu sartin po hana, hana, hana be a ga da ko, a ti faren digamu, fatakallama so, fatala annabi ɲimmen digamu, a da Qur'ana xara, wa da'a ila Allah, a di xiri katta Alla, wa raghaba fil islami, a di xanundi silamaxu ni, wa ishtarata li rabbihi. A da Alla hina sartin koni danŋa ni. Ho hana ni mani Alla n xibare, an ya'buduhu wala, an ya'buduhu wahdahu, i na Alla bane batu. Wala yushriku bihi shay'an. Shay'an, i maxa hoho ka walla. Hilla ka penke, xa hay kolini baka ken cuda lenki. Tayib. A yille sartin konno yi me danŋa ni aidan. A di kaman danŋa ni. A bangandi danŋa ni nanti i ni xoballen maxu, i to nan xoballen maxu mani xay, a ti ala samon wa ta'a. Xadin terinka. Kotandin, xa, mana xa sunonton do xa ɲaxalinton cu bire. An cunonten ŋa ne, wa ɲaxalinten ŋa ne yo, xadin terinka. An ga sere ŋa la haqqati yogo nanti a butunte ɲa ni ya annabi ga na diga. No. Xadin terinka na xa sewonton do xa ɲaxalin, xa sewonton do xa butunton cu. N digamen ŋa na re xay xadin terinka. Ko xanan pay, hillandin pay ke. A do xanan nafaxandi xa, xotandu ne woyen cu bire di. Ho ga na i be maxa nafaxanden bire ŋa na ri, xotandu ne woyen cu xan nafaxandi. Naxatandi, a do xana me ɲamarti hisirontaxun ŋa, a do nan kabandi hinu benu, i ga ma ɲa silamaxun noxon di, xanan kabandi ken xay. Karagandini mani xay, xanan cigi, xanan ɲamarndi, Alla n xibaren noxon di, la ta'khuzukum fillahi lawmata la'im. Jaragindana, jaraginde su maxa xa kita, Alla n xibaren ga na ri, xana an ga ken puxundin sere su, nan kanu sere su kendi. A ti xadi, tumundi, a do xani ɲida, xani ndema, ija khaddamtu ilaykum, gelli ŋa na ri katta xay Madina, wa tamna'unani mimma tamna'una minhu anfusakum wa azwajakum wa abna'akum wa lakumul janna. Xa ga bartini xay minu do hoho naxa, xan bartini do ken naxa. Xa ga bartini xa yaqun do hoho naxa, xan bartini do ken naxa. Xa ga bartini xa remun do hoho naxa, xan bartini do ken naxa. Xa ga na kun dabari, Alla ra garanti ŋuta xa da nanti arjanna wa xa danŋa ni. Tayib, a wa riwaya noxon di, a do Alla n batte, xadin xoballe maxu ke ɲa kamma, xan maxin kuta. Mana xo digamen ŋa na ri, xan maxa me hutu, hutunden ga bondi, na me soxindende kutanden ga bondi. Samon wa ta an ke ŋa ɲa tan na ke ŋutuwa. Xana kusu toxono ŋa ni, xani n batuwa ta. Me soxi kutanden. A ga da ken dabari, fa xaja bi yadi sallallahu alaihi wasallam al-Barra bun Maruru. A ken be hina ga da faren tirindi an da ni moxon ko. A hina bonde gilla da fare, Alla faren kitella. A ti qala nam, a to dunŋe. An ga da kubenu su konti kundu, o dunŋe di kusuyi. O walla baton da hillandi kappa yo, wa ke dabarno, wa ke dabarni. Magarin sarti segunde ŋo dunŋe ta suyi fare, Mahmud. Ken bire, a ti faren danŋa ni, al-Barra bun Marur ke a digamunu. A ti wallazi ba'asaka bil haqqi. Wallahi, o wa an kabana, o wa an kabana, o go du kabana kebe. O wa an kabana, o go du kabana kebe, o go remun kabana kebe. Mano ga barto yimme do hoho naxa, o bartina an ga do ken naxa. O ga barto remun do hoho naxa, o bartina do ken naxa. Xa, a ti faren danŋa ni, o ku nan xoballe maxuna, fa nahnu wallahi abna'ul harabi. Mana o ku ni militaire le muɲe. Gajaŋe o na ken tuwa, abna'ul harabi. O na gajaŋe ken tuwa, wa ahlul halaka, mana ay silahu. Ka hadun kono ɲoni, gajaŋe ŋa ɲana moxo be, o ku ni ke ɲe. Maxa wori, gajaŋe ken karan ke ɲagani, an kilu nan ta kuno ŋa ni. Hore ga nan, hore nta bakka ŋa, no to, no ku yonkinin toxo segene ga yan kan. Xa ken moxo nan me xa na gajaŋen xa awrasna han kabiran anin kabiri. O da ken ŋutu habono maxa, o habono xa di wutu kisimanu maxa. O ku tireni do ɲini gajaŋen ke o wa ken moxontu. Tayib. Fakhatahu Abul Haysami bun Tayhani qailan. Abul Haysami bun Tayhani, a da Al-Barra bun Marur a xa giri a digamu. A da digamen kuta digamu. A ti faren danŋa ni. Inna baynana wa bayna, o ku hay kundo do xabilanu yogonu naxa. Ta polindo billo di ŋo do honu naxa de, Muhammadu. O do honu da contrat nciɲi. Sasa keta, i kunju saxa i kame ti kame nanti hay contrat kebe siɲini do Alla faren naxa kundu, sallallahu alaihi wasallam. I do duna dun kono contrat su ga no keta, a su gurjeneya. Parce que i xa hay kane a xatana. Bo, xo ga gira kono yiramen xurana yanqindira ɲe. Contrat ŋo do hoho na ko wayi ken contrat su bogo na lenki, wayi dunŋe tanke mu contrat ke bane. Alla xalle. Sasa, kebe joten ŋa ɲi Madina kon xa ya ŋa tu i ga daga hari hiju ŋa, i ga da ke digame wumeni. Faren sila Makka sugoro silama ko ni te, ti ay, ita ntaxa daga na hay toxo yere. Alla faren ŋa yelle bakka na xutuban xara. Xa ya honi ke biranten di karinte. Eyo. I ti o ko hay ke layiri su kutuna ni Muhammadu. Fa hal asayta in nahnu. Sasa o ku gana ke layiri su kutu. Summa ajharaka Allahu. Atarji'u ila qawmika wa tad'unana. Alla faren ŋa a soyi. A soyi. Ay, Abul Hasan bun Tayhani ga da ke digame ko. A ti lahidu ŋoro sere su na ko wahay lahidu ke su gurje na fere. Xa lahidu ŋa na gurje ko talibon ce, talabu na ŋa ɲa wajadi na ŋa. Bo a su garo dina noxondi. An da semben kita, an da re. Sasa Muhammadu, an ɲi lene katta Makkanko ŋa ba, an na ku toxono ŋa ni. A ga ra ke ko annabi ɲimme ŋa soyi, a ti na annabi tita ŋa ni bali, a damu, a damu wa damu. Nke ke Maduna kan girinda xa yi ni kita mene. Sere su ga da xa gaja, wallahi, wal hadimu al hadimu. Ana ma'akum wa antum minni. Nke ya ni xa kun ŋa, xa kun xa ni nke ya yi. Uharibu man harabtum. Ŋa sere ŋa jana, xa ga da sere su gaja, nke Muhammadu wa kayina xa wona ken kaman gaja. Ŋa sere ja, ŋa sala hiyel do sere na xa kun Madina ŋo ŋa dungi, wona sala hiyel do sere be na. Mana ŋa sere n kisindi xa Madina ŋo ga da kebe kisi. Wona ken kisi. Ken bire keta, ke dingira xadi, Al Abbas bun Ubada ken xa digam, bun Nadilata ken xa digam. A ti Madina ŋo na ŋa ni, tanɲere ke do soro sikki, yugo xoro ku soro sikki be ga sikki no ŋa ni. A ti hal tadruna alama tubayi'una hadha rajulu. Xa wa tu xa ga ke yugo xo balle ma xunu xanne be kamma xana ba. Parce que na xurandi be da ŋa ni no 100%. O hay ke xo balle ma xunu ala harbil ahmar wal aswad minan nasi. In kuntum tarawna annakum idha nakahtum amwalakum musibatu. Aha, o hay ke contrat be signé do Muhammadu na xa kundu. O hay xonna kun tilen ŋundo duna sona xa kita. Hatambinden do araben do honkullen cu gajalle maxu. Way kon kenya contrat signé lenki kundu de. Xa dungandi xa wa tu contrat be ga signé ba. Gelli be ga da tu. Nanti o naburun ŋa na ri kasara. Gelli naburun kasara ga no kita. A do won indo soro fo, indo soro xoron kari. Wa hasira fakum qatilan. I ga no soro xoron kari. Sasa, an da ke ŋari kundu, ken ni duna, duna yagu ɲaro la, duna, fa innahu khizyu dunya wal akhirah. Wa in kuntum tarawna annakum alfawna lakum ala naklatil amwali, ala nakahatil amwali wa qatlil asrafi fakhudhuhum, fa huwa wallahi khayrun min dunya wal akhirah. Gelli naburun kasara, a do sere kalle, ken ni duna, ken ni duna xalle ɲi. Xa ga ra tu nanti xa ra wa ken muɲini su, parce que wa ken contrat ɲa sayinene. O naburun kasara na, o yonkinun kalla, o yonkinun bonno, o remmun kalla. Gello ga tu o ra wa ken contrat signé no, so o ra muɲini ken di, xorna sayine. Ken ɲi ni laxara xalle, aya dumanteni. Ken bire, i ga da ken ko, i ti wallahi, o ku, o wa ke contrat sayinene, o na annabi ɲimmen xo balle maxu, o naburun nan bono, i no soro xoron kari, o naburun ŋa na bono, i ga da faren tirindi, o naburun ŋa na bono, i do soro xoron kari. O ga da ke contrat be signé, o da xonna xontele ŋono do duna su naxa. Ken bire, fa ma lana bi zalika ya Rasulallah. Mani xa no xa da ŋa ni, Alla annabi ɲimmen ti da ŋa ni, arjanna wa xa da ŋa ni. Qala aljannatu. Arjanna wa xa da ŋa ni. Qalu absit yadaka. Ken bire i ti faren da i tan kitten bayi ke ta wonan xo balle ma. Ke naburun kasara sundo kita, i do remmun cu kari, i da ke dabari, i da ke dabari. Xonna xo duna su da xonna xontele ŋondoy. Kalle ŋa na be wutu ken noxondi, mani xa nan kamanda. Alla faren ti, Alla da xannu lagi da ŋa nanti arjanna wa n kamanda ŋa ni. I ti faren da ŋa ni, i tan kitten bayi wonan xo balle ma. Alla annabi ɲimmen di kitten bayi, fa qamu, i sigi na Alla fare na xo balle ma. Fa akhaza biyadihi As'ad bun Zurarata, ken bine, wa qala uridun ya ahli Yasrib. Al As'ad bun Zurarata ken da faren kitten laga na xo balle ma. A ti Madinanko, xa wa to ku ma ɲogomo ku, giji mun katu hohoy na liron kunne. Nanti, o ganta na liron kunne na Alla fare na Muhammadu xo balle ma ku, o da daga ban. Alla annabi ɲimme sallallahu alayhi wa sallama, lenki o ga ke contrat be sayinene kundu, mufaraqatul arabu kafatan. Wa qatlu akhyarikum. Sasa, o way kontura sayindini, xo ga gira konno moxo be. O way kontura sayindini, o do Arabu kusu jajira ke mo mancu, o da su sankinte ɲa hay me kita. O ga ke haqqati be noxondi kundu. Parce que ken paqqati, bolondina ni ɲanga bo sironi ndana ŋa. Mahamadu xonne be ga ɲi ken paqqati a gabendi. Tayib. Sasa ka ha wutte ɲaxa giri. Fa imma antum tasbiruna ala jalika fa khujuhum wa ajrukum ala Allah. Wa imma antum takhafuna min anfusikum khifatan fajaruhun. Wa huwa ujrun lakum inda Allah. Kelle xa ga ra tu nanti, xa ga kan naxa yimmeno ay kamma, sere kallen do, nanti a do xa do, o do jajira ke su ay konturan cindine mene xo ya ɲana duna su xonne ŋa. Ken jote ŋa na xay su, kontra be ke xa maxa sayini, xa la Allah farsende ŋa ra. I ti Allah faren da ŋa ni ya Saadu, qalu ya Saadu, amti anna yadaka, fa wallahi la najaru hajil baya. I ti Saadu da ŋa ni, i ti annabi ɲimmen kitten ŋa ra giro da naxa. Wallahi ke xoballe maxu be o gari kundu, o nta ke bayini, o na faren xoballe maxu nuwa. Ken bire Madinanko ku 73 xoro ku soro sikki be gari no ŋa ni, i su giri kata Allah faren ŋa na xoballe maxu rajulan rajulan, o bayawuhum. Wa kana As'ad bun Zurarata huwa awwalul mubayi'ina ala al-arjahil aqwali. Mana sehompo jitanten ŋa ni kebe. Sehompo jitanten ŋa ni kebe. As'ad bun Zurara a hinanda Allah faren xoballe maxu. Ni kitten kine nan dunge, nanti o da xoballe maxu. Yogonu xa na ti xa Abul Haysami bun Tayhanani. Ken binanda faren xoballe maxu. Yogonu xa na ti aha Al-Barra bun Maruru ani. Ken binanda Allah faren xoballe maxu. A ga ɲa moxo su ke, i da xoballe maxu ke su dungi. Sere, i meso ke illa sere be hina gadi kitten kine. Kitabi gumen dire sere, sehombo jitante ŋa ni kebe, sahaba ŋa ni kebe, a ho jitante. As'ad bun Zurarata hinanda faren xoballe maxu, nan to dungi. Yogo ti xa Abul Haysami bun Tayhanani. A ti faren da an ga na hari bambuse ɲa kutu, xo Nurul Yaqin ngumen ga kono. An ga na hari hangen bambuse ɲa kutu, an ga xube su. Wallahi, nke wa xubene da n batten. Yogonu ta hinanda faren xoballe maxu. Yogonu xa na ti xa Al-Barra bun Marur, xo a ken be hina gari, a ga digamu, a basa nga digamu, a hinanda jabi. Yaxaru ku soro hilli be ga no, Allah faren da kun xoballe maxu biduni musafaha. Qawlan ada biduni, xo mana mi kitte ro kun kitte noxon. Xoballe maxu ti ken bire ni an nin kitten gila ŋa ndan xoballe maxu ndunga ndanga. Xa yaxaru soro hilli be ga ɲi no ŋa ni ama sere xoballe maxu. Bali hari annabi ga ni kittun kini kun ŋa, annabi ni duna su habayi. Yaxare su ga duna noxondi, annabi ni duna su habayi. A wa daga na xamena ga ni kitten kini, xa ken no ku, a do ku a xaranŋundu ku menu ga halle. An kitten campa wandi ya xen kitten noxondi. An ta daga na haramunte ɲeni. An ta ke kitten yaxare be me xo dina nga maxa mene dango nga yi. An ga do wa firiki yaxaru ku yogonu xo masala xo su ga xoro kanu ku yogondi moxo be. An ga yogonu walla ne ku nga dabarni a heti xo nanti kun xa ga dabarni do hitana i mene. Masala xo mange daga kara kage da surin kuɲi. Honu wono kungi kittun kini nga inta xawayni a kini nga. Xa kumma dabari, kumma dabar do ke moxo. Yogonu kun xalle an ga na kun cagandi. Muskila ɲeni ke nga mene. Xa keta dina nga hamini honne, honne, honne. A su warni hoyndi. Kumpeti hinu kunga moga kusa ware me nan kusa me bugandi islama ko ɲimme noxondi kusanti. Bon, kun ɲogonu wa happini, a na yogonu ni kinanga, inta xawana kinanga, xa keta daronden nga na humi, xa maxa honu wa dabare daronden karang. A na yi anta hitana kamma. Annabi ɲimmen ken ga na dabari ya kini duna su habayi. Ken bire a da soro 12 be sugandi, xo ban sira gan ko nga da soro 12 be sugandi nanti daga xoballe maxu nga. Annabi ɲimmen da muri maxa isna asara nda xiban. Kun na ɲi i gi xorondini i ga masiwula ke wutu. Dina ke masiwula be i ga ra sigindi kamma i ga wutu. I da soro 19 bogu Xajiraji renmun di, soro sikki bogu Awsu renmun noxondi. A ɲa soro 12. Saadu bun Ubarata ken bogu, a do As'adu bun Jurarata bun Dasimi, Saadu bun Rabiya bun Amru, Abdullahi bun Rawahan bun Salaba, Rafi bun Malik bun Ajlani, Albarra bun Maruru bun Sakhri, Abdullahi bun Umaru bun Harami, Abdullahi bun Umar bun Harami, Ubarata bun Samit bun Qais, Al Munjiru bun Amru bun Qais, bun Khunais ɲeni kitaba. Awsu, Usaid bun Huderi, kun bogu bun Sammaki, a do Saad bun Qaisama, bun Harisu, ku soro 12, ku soro a do Rafiatu bun Abdul Munjiri. Ku soro mbogu, yogono xa na ti xa Abul Hasan bun Tayhana ni. Mana Awsu xabila ke, soro ku sikki be ga bogu. Yogon ti Asadu bun, Usaidu bun Hudayri ya ni, a do Saadu bun Qaysama. Yogono ti Rafiatu bun Abdul Munjiri. Yogono xa na ti xa Abul Hasan bun Tayhana ni. Ku ga ɲa bira be keta, i da, فلما تم اختيارهم فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: أنتم على قومكم بما فيهم ككفالة الحواريين لعيسى بن مريم، وأنا كفيل على قومه. قالوا: نعم. Annabi ɲimme ndo o ye ku soro 10 do xo Isa xa ga ra hawarina nugu. A ga ra soro ku 12 be sagara di ga daga. Annabi ɲimme xa ra ku soro 12 a di sagara. Xa xa hay, xa xa ha siginten bay xabila nugu yi. Xa xabila ɲimmanko ŋa ni xaranŋundi i na warta xa batte ŋa i maxa xa kuta. Xa ga ro do noxu su i na ken dabari. Biran be ŋa ke xoballe maxu ga timme. وكان الناس ينقضون. Biran be keta soro sanke xati ke, parce que dallano ŋa ni de. An ga na ke tarixu ban ke kitabe gumira de hondiya. An ga na har Nurul Yaqini ke wutu yoron gunde ke hay bito taxu naxati karagi tummi ay. A ke ŋa ritini moxo be. Parce que an dallana idiya. Ke be su ga ɲa no ŋa ni. A da ke ga ɲa bane, seytaane, لعنه الله, a xaru. A xaru. A da a ti dangani, a di xaro ya, mana gidu ku hilli dungonun ta xano. Gidu ku hilli dungonun ta xano. هل لكم في محمد وصباحة ما قد اجتمعوا على حربكم. Xa kara de, xa kun nan jaxu xan ken ke suxuba xanay. Muhammadu do soro xa da tapolin do billo di jiti me naxa sasa kundu. I ga da xanu nanti n daga xa gaja i na xa kari. Ken da ɲini islamini ku kubenu su ga daga no kunda dunya xo himanya. I su su yille, katta yille nga karne, a suri kati tilli senga, i dingira nga nalli saxuno ngani. Annabi ɲimmen ti dangani, wallahi, Allah xonne manga yagu. Seytana ni kenga manga yagu, ke xibare maga timme. Ken bire keta i yille kati, i sankime, i yille kati i daxanunga. I yille kati i daxanunga i xenxe, ma yille nga karne. Yille nkara halle, jati Quraysh, إلى خيام أهل يثرب. Gangundana kebe ga gangundi, nanti Madina nkondo Muhammadu do ku haxa da meɲi do kena tapolin do billo di jiti na xa gaja. Quraysh gango sere xorongi, ise Quraysh sorongiri na lisigi kamma ni sakata. I di gorin katu. Ni sakata. I ga di tirindi kebe ta musrikinu benu ga Madina groupe ke noxondi. Ke ɲan, ku ɲan kusi danga no هذا الخبر باطل. O kuma sede ke, ken ni gare ɲi. Parce que hari gadi musrika kusi ma gare ko men, i kuma daga. To ŋuɲen hike xa i kuma daga, i kuma buga seda. I ku ɲan kusa Makka musrikinu ku gari gadi tirindi, Quraysh sere xoro ngari gadi tirindi. Nanti xa kun daga, xa kun ɲero Muhammadu na me tapolin do billo di jiti me na xa wuri, nanti xa no ku gajana. Musrikinu benu go ɲino, ku benu ga ma tawe hikine xoni ti no, i ti gare ɲini ken. I to kuma ke, o kuma ken dabari. Keta silaminu benu ga no ŋoni, وسكت المسلمون، فصدقهم قريش المشركون ورجعوا خائبين. Keta Quraysh gango kuxa, silaminu benu ga tawe hike di wuri, kunga jama ke di gari bani ga tirnindi, musrikinu benu ga Madina ko groupe ndi, kumbino na ngusa bonte gilli. Na Quraysh gango ku jabi. I ti no, i ti ke heti, xibare be ga ɲaxa ke heti tonŋuyi. O kuma, o ma ken dabari. O ma ken dabari. I ga da ken kota Makka musrikinu ku, i xusa saxu Madina musrikinu ku digamun ŋa. Silaminu ku ku mullin kur, bo i ku, i hinano ga bonte na jabindi bane. I kun kuru, i maxa sehida ŋani. Ken bire, xibare ke harsa, وغير تأكيد لدى قريش أن خبر صحيح. Ayille sak tollini musrikinu ku, Makka musrikinu ku yin kolla ŋa xadi Quraysh gango kuyi. Nanti keni xibare yi a sahande ɲen. O ga daga kubinu tirni sukuba ke da gare ɲa ko xa hike to ŋuɲi na ri bangi dangani a sahande ɲen. فأسرعوا فرسانهم في طلب أهل يثرب. Yille ne xadi, na wardo Quraysh, Madina ngo sille mo, simaxa lemmo kuyi, miga Saad bun Ubadata, miga kingitana. Wal Munjir bun Amru, Mi ga kusuro hilli, i ga kuragana, dilli kata Makka yi, i di hutuma kata Makka yi, i di roxo siri. I di ri, i di siti, i di katu, di nirondi ma Makka noxondi. فخلصه مطعم بن عدي، Mut'im bun Adi والحارث بن حرب، والحارث بن حرب. I ja كان يجير لهما قوافلهما. Ken bire ku sette ŋa ne dangini kata Madina yi, kuwani garantini, mana jatiginu ni, i jatiginu ni kuwayi. I daga ra kusuro hilli siti di gari Madina ni, Makka noxondi ni katu. Ona hi na tunanti xibare ke sahante ɲeni jaxa hi ke ɲa. Soron ku tunguri maxa xa i da kusuro hilli ke, i da ku kita. I di gari i di roxo siri. Mut'im bun Adi, a do Haris bun Harbi, ku ɲa ndaga ni bogi maxa. Nanti xa da ku wara, kun xa de bogi maxa mani, an ŋa tu ken bire, i ni bakki maxa jatigaxu ke yani, n jatigi yana ŋa, ŋa na i daga na somendira ŋa li ni ɲankana ɲa yi, bo a ɲa ni bisimilla, na ɲa ni ndarno, i halloxono kundu ɲaxe ŋa ŋa. Kusuro hilli a li ni bogi maxa nan dugu jatigi no nugu xa di wara i ndaga. Xa di wara i ndaga. Biran be i ga kiɲe, i ga kiɲe Madina i keta, i ga kiɲe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Biran be i di wara i halle keta i ri Madina, Madina nko i sagi kata Madina i kisinto. I kisinto, i tala عليهم سعادة. Wulalinŋi doku i suru kiɲe Madina i kisinto, ken bire keta, dinan cankinden bay joppene, besintaxu Madina keta. Ken bire keta, besi xoten taxu Madina keta. Annabi ɲimme keta, hibe garde ɲa joppa ina keta, muslimo keta, i suwa hijira joppana bane, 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 bane keta. هجرة المسلمون إلى المدينة. Allah gana taxu na ke woy. Kota xana dangi do no ŋani. Diga muku bo sahaban do ŋani ku bino xay ku ɲa wutu. Xataw ŋana kite ku bino di kungiri ngiyayi aro setane aro tuwaxu ke loxoy. كل بني آدم على خطاء وخير الخطائين التوابون. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفره وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.